Bawipa a ṭha tuk hringhran. Sawm ṭhan ka vun si ve ṭhan lengmang i ka rak dir ṭhan ve lengmang ko. Ka lawm tuk. A hmasa bik ah Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Thla ni sarih, ni riat, ni kua, ni hra in Bawipa nih a kan zaangfah i a bia chungah kan lut hna. Pathian pennak chungah a nungmi fanu fapa cio kan sinak, chungkhar kan sinak nunpi dingin thazaang thar kan la ṭi hna i thla dawhdawh in kan fale nih hika hmun in thazaang an kan pek. Khrihfabu pakhat chung i khat tluk i ngakchia te zong kha kan vun hmuh. Cun a changchang in aw ṭha ṭha aw dawhdawh nih kha an aw dawhnak kha Pathian thangṭhatnak in an hman ka hmuh tikah hin Bawipa sinah lum lo lawmh lo in ka um kho lo. Ka bantukin hlasak thiamnak aw ṭhatnak aw dawh aan petu hna Bawipa Pathian caah nan aw nan an a hmangmi fanu fapa nan cung zongah lawmh lo in ka um kho lo i thaizan cu fapa le lei cung zong sin zong khan thangṭhatnak hla kan sa lai ti zong kha kan vun i ruahchan i tutan ah hin nifa kan nunnak ah Pathian innchungkhar kan sinak ah Khrihfa innchungkhar kan sinak ah zei bantuk pennak chungah dah kan nun ti kha kan i ruahmi hna kha a si. Pathian pennak chungah a nungmi kan si. Pennak pakhat chung kan um tikah phung pakhat nih hruaimi, kalpimi kan si. Pathian pennak chung phung cu zeidah a si ti kha kan zoh hna. Cu tikah ka nawl a zulmi, ka phung a zulmi cu thluachuah an hmu lai i ka phung a zul lomi, ka nawl a zul lomi cu chiatnak an tong lai timi duh zong a nung tuk i ṭih zong a nung tukmi Pathian phung chungah a nungmi kan si ti kha kan i ruahmi hna si. Cu chungah a huappi in kan vun lakmi kan charmi cu Biakam Hlun chungin nawlbia pahra kha si. Cu nawlbia pahra cu Bawi Jesuh Khrih nih hrawh ding i ka rat a si lo hi tlinter ding tu ah ka rak ra i a ti. Cu nawlbia cu pahnih tein a vun fun i a vun chim. Cucu tuzan ah hin a thar in ruat ṭi ṭhan hna usih. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak in na ruahnak dihlak in na nunnak dihlak in na thazaang dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah dah dawt tluk in na dawt ve lai ti kha si. Nawlbia pahra kan zohmi ah phunli cu Bawipa Pathian kha lungthin dihlak in, nunnak dihlak in, thazaang dihlak in, ṭhawnnak dihlak in dawt kha a si. Cu a hung changtu ah nawlbia paruk cu na innpa kha nangmah naa dawt tluk tein na dawt lai timi kha a si. Cu ahcun an i huap dih timi kha kan i ruahmi hna kha a si. Tuzan ah hin Cu chungah cun Pathian Pennak chung i a nungmi innchungkhar kan si caah cu bantuk pennak chungah cun innchungkhar hi i kilven khawh a si ko. Innchungkhar hi i zohkhenh khawh a si ko. Innchungkhar hi hlawhtlinnak hmuh khawh a si ko timi kha kan vun peh ṭhan lai tuzan ah innchungkhar hlawhtlinnak hrampi cu a kan pekmi nawlbia chungin Na innpa kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai. Dawtnak nun chung i kan kalnak ah Bawipa Pathian cu sining dihlak in dawt timi le na innpa cu nangmah naa dawt tluk in na dawt lai timi hlei a vun donhtu nawlbia pali a hun changtu nawlbia panganak kha cu a theimi kan fale ka vun hal ta hna lai. Nawlbia panganak a theimi nih vun ka chim ta vun ka chim ta law panganak zeidah a si timi a theimi nan um si ahcun. Thang deuh in ka hna ṭha pah lo e. Si. Na nu le ti tiang cu ka vun theih cang a si tuk cu un pe. A hmaan tuk. Kha suiku kha kan pei vun bengh piak ta tuah hna usih. A nu le a pa a upat tuk hna ni kha kan i lawm tuk maw? Na nu le na pa upat hna ti si. Ziah nu le pa upat cu kan thei bal lo maw ti kha tuzan ah hin ya nu le pa upat cu kan theih ko ṭung timi te kha cu nan rak theih tukmi kha a si. Nan theih tukmi a si nain nunpinak lei tu ah khan tuzan hin kan i ruah hna lai. Nu le pa upat cu biatak chungah a nungmi innchungkhar, Pathian pennak chungah a nungmi innchungkhar. hlawhtlinnak hrampi a si ti kha tuzan ah hin kei nih chim ka duhmi a si. Kan innchungkhar khar kan hlawhtlinnak hrampi hi hringtu nu hringtu pa he nihin ni ah Pathian nih a kan zaangfah i a nung rihmi tampi kan um. Cheukhat cu an bau cang, hringtu pa ngei ti lomi kan um, hringtu nu ngei ti lomi kan um, fanu fapa chung zongah a bau cangmi chungkhar tampi kan um. Cu chungah tlingte khua a sa rihmi a nungmi innchungkhar kan um i innchungkhar hlawhtlinnak hrampi. Zei ruangah dah Bawipa Pathian nih hin hi nawlbia hi a rak kan pek? Innchungkhar minung le minung kan i vun i pehtlaihnak khi a hram kan domhnak kha cu hnuah a vun chapmi hna kha an um. A hmasa bik i a rak pekmi a si tikah hin a biapi bik a si ko lai ti hi kei nih ka rak i lak ve ning cu si. Nu le pa upat zeitluk in dah a biapit? A dang a tangmi vialte cucu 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 timi a kan pek liangluangmi nawlbia vialte i hramdomhnak, hlawhtlinnak a si ti kha tuzan ah ruat ṭi ṭhan hna usih. Nu le pa upatnak kong ah hin zeidah a chim hna lo? Kum kong zong hi a rak chim lo. Na nu le na pa upat hna ti kha si ko. Fimthiamnak kong zong hi a chim lo. Cun zeidang zeidang khi pakhat hmanh a chap lo. Tuchun ah kan chim hna kha tahchunhnak ah Pathian dang na bia lai lo timi kong ah siasal naa ser lai lo timi kong ah Sabbath ni kha dinh ni kha na hman lai timi kong ah i zeitluk in dah khi a hrilhfiah saupin tampi a chim timi kha sihmanhsehlaw hi zawn te ah hin na nu le na pa na upat hna lai ti kha si ko. Zeihmanh a chap lo kha. Na nu cu cu bantuk a si ti bantuk phun i hrilhfiahnak zong khi a pe lo, na pa cu bantuk a si ti zong khi hrilhfiahnak zong khi a pe lo. Na nu le na pa an si caah na upat hna lai ti kha si ko. Zei ruangah dah hi nawlbia hi Bawipa Pathian nih a rak pek, a rak kan pek ti khi ruah awk um ngai. A kum cu za si ca si lai lo, a fim a thi a zei ah si lai, na nu a si ca na upat lai, na pa a si ca na upat lai ti bak kha si ko. I zei ruangah dah hihi a rak kan pek? Zei ruangah dah hihi kan fale pe kan si cu nu le pa kan ngeih sin cun ya upat ding kha cu minung nih khin automatic in hei ti ko usih, hngalh awk phun khi a si ko lo ma, kalpi phun nunpi phun khi khi bantuk a rak a si zong a rak si kho men. Cheukhat fale cu kha bantuk i nu le pa a upat i a kal cuahmah mi zong nan um kho men. Tuzan ah hin nu le pa lei hoih khan vun zoh hna usih law, zei ruangah dah nu le pa upat hi a kan fial? Zei ruangah dah hi nawlbia hi Bawipa Pathian nih a kan pek? Chun zongah tlawmpal kan chim i upat timi khi Mirang nih khin respect timi khi phunkhat an chim. Respect timi cu respectful a simi, upat awk a tlakmi khi nan zoh hna tikah hin ah ani cu upat awk a tlak timi khi an um ko. Caan an upat ning in siseh, an nuncan ziaza in siseh, an tuahmi thil in, an ruahmi thil in ti upat awk a tlakmi khi respect, nan respect mi hna minung khi an um. Cu bantukin upat miphun hika hmun ah hi Khrihfabu ah Reverend Jones Mang Hup cu kan pa bik a si tiah upat nan pek i thluachuah rak kan pe ko nan ti, pastor in hika hmun ah rak kan umpi ko nan timi upat peknak phun honor khi a um, nan honor mi khi um. Cucu phun hnih in hika hmun ah a tlingmi, a tling cikcekmi, respect awk a tlak taktakmi nu le pa vawlei cungah an um lo caah hin Bawipa Pathian nih nan, nan nu le nan pa an, nan upat hna lai timi nawlbia hi a rak kan peknak a si. Cucu zeicahdah ka chim khawh? Baibal hmun tampi ah kan vun zoh i kan rel chih tikah khin kan hmuh khawh i cuti kan vun fianter khawhnak cu si. Khakha rel dih awkah tuzan hin caan um lai lo. A tlingmi nu le pa an rak um lo caah hin nu le pa upat hna u. Respect timi kha si lo khan honor hna u timi lei hoih tu khan tuzan hin vun ruat hna u si law. Mi vialte hi Pathian sunparnak a bau dihmi misual kan si dih i Zei bantuk nu le pa a kan daw biktu nu le pa zong hi respect tlak taktak in a tlingmi nu le pa an rak um lo caah a si. Nihin fale zong hi tuzan lei ah fapa rosung te a hmumi chungkhar ah cung ṭhathang tein kan va phan. Kha bantukin thlakhat te a simi fa nan rak zohkhenh te lai tik zongah kan vun kal cuahmah te lai tikah hin kan nu le kan pa cung i kan rak hmuhmi ah kha bantuk kha cu kei cu ka tuah ti lai lo ti bantuk phun in maw ka fa hi cu a ṭha bik in ka zohkhenh ko lai ka hruai ko lai kan ti cuahmah bu zong khin atu i kan fale tete zong hi nu le pa nan hung si tikah hin nan tling ve ṭhiamṭhiam lai lo. A tlingmi nu le pa hi cu nan rak si kho ve ṭhiamṭhiam lai lo. Zei ruangah minung sining, Pathian sunparnak a baumi, sual te i hrin i rak ṭhangmi, hi vawlei sualnak chungah a tlami vawlei i kan nu, a nungmi kan si tikah Hi bantuk i kan nunnak ah hin cheukhat kan nu le kan pa cu Pathian hi an ṭih lo taktak. Pathian hi an ṭih lo. Pathian an ṭih lonak kha a phunphun in a lamkip in an kan hmuhsak taktak. Cucu fale lungthin nunnak hi a chunh, a chunh bak. Zeiruangah dah ka nu nih hin ka pa nih hin Pathian hi a ṭih hnga lo? Zeiruangah dah Pathian hi upat a pek lo ti bantukin fale lungfim chiaṭha thleidan a thiammi hna nunnak nih a celh lomi nu le pa hi hi vawleicung hin kan um taktak. A hleikhun in hi bantuk i ram ṭha i kan um tikah hin cozah ṭha dinnak felnak phunglam ṭha a ṭanhmi ram kan um, kan um tikhan kha bantuk kha aa thei khun. Aa thei khun. Cu tikah zeitindah innchungkhar ah khi nu le pa, hringtu nu le pa a simi hna, hringtu nu le pa lila tu kha innchungkhar ah ngaihchiatnak a chuahpitu, ngaihchiatnak a kan petu khi bantuk nu le pa khi hi vawleicung ah hin an um taktak. Zei ruangah a tlingmi nu le pa kan um lo caah le hi vawleicung sual ṭhawnnak chung i a nungmi kan si ta. Pathian kan ṭih lo i a pennak chung i kan nun kan i hngalh lo i zei bantuk phunglam nih dah a kan hruai awk si ti kan hngalh lo i kan vaivuan tikah hi tikah nawlngeihnak pakhat hnu pakhat nih khan innchungkhar kha a rak kan hruai. Innchungkhar ah kan i ṭhihruai hna. Innchungkhar ah kan i ṭhihruai hna. Kan i ti kho ti hna lo. Kan i ti kho ti hna lo tikah a zeiti hmanh in kanmah lawng in kan phorh khawh lo tikah, kan ti khawh lo tikah kannih cu mi thluachuak tuk kan si. Khrihfabu chungah kan um hna i kha bantuk kha Khrihfabu ah kan rak chuahpi cang. Khrihfabu ah kan rak chuahpi cang i Khrihfabu nih khan biakinn nih khan kan in si khawh ti lonak le kan i ti khawh ti lonak kha biakinn nih an kan tlangtlak cang. Biakinn nih an kan tlangtlak, an kan zuanhnawh, thla an kan campiak, thazaang an kan pek, lam ṭha a phunphun in kan i bawmchan hna. Kha zongah khan a si khawh ti lo tikah cun cozah sin kan phan. Cozah sin phanh a kha si ko cang. Hi ram i an i ukning an zulh phung kha bantuk phung nih khan a vun kan luhpi tikah innchungkhar ah a phunphun in harnak kha kan rak tong hna. Cucu hika ram i ummi ka si lo tikah a ummi hmenh nih khan tam deuh in an rak theihmi kha si ko lai. Hi zawn te ah hin innchungkhar hringtu nu le pa kan biapitnak kan biapit tuknak kha tuzan hin a thar in rak i lak ve hna u law. Kan dawt tukmi kan fanu hna kan fapa hna kong ah pakhatnak bik ah kan fuhmi kha Pathian pakhatnak i chiah kha rak si ko seh. Na fanu na fapa kong ah na lungretheihnak, na ngaihchiatnak, na lungkuainak, na ningzahnak kha Bawipa hmai ah rak kun hmasa ko law a sinah khan rak chim ko. Cu lo i kan nawl ngeihnak kha kanmah nih thawk in Pathian pakhatnak chia i kan kalpi lo ah si cun kan fale ningzah hmualphonak zong khi kannih nih tahchunhnak ah thlacamnak kan cah hei ti bantuk Khrihfabu kan rak chuahpi kan ti ko bu khin fale caah khingrit a si khomi thil an um. Ningzahnak chuahpitu, hmualphonak chuahpitu zong khi an va si kho. Cu ruangah kanmah bak khan aa thawk ding a si. Pathian pakhatnak kan chiahnak cu nihin ni a phun nga kan chimmi chungah khan harnak caan kan phak tikah kan fuhmi kha Pathian pakhatnak sin innchungkhar i fanu fapa kongah upat awk tlak in le kan um ti lo. Upat lonak kan ton tik i kan celh lo i kan tuahmi thil vialte kha a a hmasa bik ah kan fuhmi hi Bawipa Pathian si ding kha tuzan hi nu le pa hna zong nih pakhatnak ah rak ruat ṭi hna u sih. Cu bantukin Khrihfabu chung zong ah i ralrin taktak a herh. Hringtu nu le pa pakhat khat nih zumh ngai in bochan ngai in thlacamnak ti bantuk i an rak chuahpimi kan fanu kong kan fapa kong kha kha kan thlacamnak cung chungah khan Bawipa Pathian hmai i kan kunnak le ka hika zawn ah khan ka dihter a herh taktakmi si. Atu ah khi hawikom ṭha kan i ngeih hna. Tahchunhnak ah counseling an timi kha mu, counseling an timi kha ruahnak cheuh, ruahnak hal, yimphuih ti bantuk ti kha bantuk kha minung aho paoh nih kan herh. Aho paoh nih kan herh i nangmah nih na zumh bakmi na pastor ma, na Khrihfa upa ma, so na hawikom ṭha ma sin i na va chimmi kha ka chim duhnak si lo. Sihmanhsehlaw, ah zohhmanh zohhmanh ti phun i mu thlacam cahmi kha khati khan chim thluahmah hei ti bantuk kha bantuk kha minung kan sining te ah hin a rak i tel cu. Minung hi mi ṭhatlonak kong kan theih tikah khin caan tampi ahcun khi sui aa hmuhmi te hna khi kan lo, vai phaisa aa hmuhmi te hna khi kan lo. Chim khi kan duh tuk, chim khi kan duh tuk i ah mah nih cun dok ma ti cun a ti cu, mah a fanu kha dok ma ti cun um cu ti chim khi kan i ngaih tuk, chim lo ding hin kan um kho lo. Aw kha bantuk te ah khan hika hmun ah Khrihfabu chung zongah hruainak hmun ah hin ralrin a herh taktak mi si. Khua chel ah hin pakhat khat ka vun theihmi ka Laura pa chimh ka duh tukmi khi um. Asinate khin phundang zong ah ka ruah sual lai nain a ka theihthiam ve, a ka dawt ve hi kaa lawm taktak. Ah hi cu kan chim kho lai lo ka timi thil khi a um i chim duhmi cu nu le va hmenh khi mehi kong hi cu chim ding a si lo ti khi thleidan thiamnak tu kha Bawipa nih kan zaangfah ko seh. Khi kan i chimhmi hna khin hmualphonak, Khrihfabu zumh ti lonak, hruaitu i zumh ti lo ti bantuk khi zei kan ti lai, i ṭawn dihnak maw shokthuai khi khi buaibainak chungah khin luh khawh a si caah nawlngeihnak kan hman tikah hin innchungkhar tein khan Pathian pakhatnak i fuh aw a si kho ti lomi cu um ko eh. Kha bantuk hnu ah ah ya depression pe kan ngah cang lai hi, asiloah tihin pei kan si cang lai hi ti kan mah nih kan sining kha hngalh khan oh Khrihfabu bawmhchanh kan herh. Kha hnu ah aw a sit kho ti lo hi ta, hi ram chungah kan um, cozah bawmh kan herh timi kha cu a va kal ko lai e. Kha kha cu thil sining nih kalpi ning khan a va kal hnga. Cucu pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun fale hna caah nawl ngeihnak le upat thiamnak hi khoika hmanh in aa thawk kho lo. Inn bak in aa thawk a herhmi si. Inn bak in aa thawk a herhmi si. Cu ruangah innchung khorkhar te i nawlngeihnak kan rak cawn lo a si ahcun, innchungkhar te i upatnak kan rak cawn lo a si ahcun, kha i aa thawk lo a si ah khan cun hmun dangpi va cawn khi cu a har tuk. A har tuk cangmi si. Fak tuk i va cawn khi si. Kekkuai dihlak in va cawn khi si. Caan tampi ahcun kan celh lo i kan tlu i kan ril i kan sung. Cu ruangah fale hna nihin ni ah hin innchungkhar te ah nu le pa he khua nan sak khawh lio caan te, nan thluachuah ngan tukmi hi lio caan te hin innchungkhar in nawlngeihnak le upat thiamnak te hi rak cawng ko u ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Siang nan phan lai, zeidah nan herh bik? Nawlngaih herh cang cu. Sia te nih kha tuah u, kha ti u ti si cang. Cucaah innchungkhar i nawlngaih nan rak cawn lo cun siang nan nawlngaih kha nan cawng kho ti lai lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in sianginn nan dih hnu ah khan rian nan vun phan hna lai. Rian nan phan lai i rian ah zeidah a herh bik nihin ni ah? Rian ah a herh bikmi cu nawlngaih si ko. Nawlngaih lo in rian ṭuan khawh si lo. Rian ah nawlngaih si ko. Innchungkhar te nawlngaihnak a cawngmi cu rian ah nawlngaih nan i harh ti lai lo. Thadam tein nan kal ko lai. Zeihmanh khi nan buaipi ti lai lo i thadam te nawl nan ngai lai. Khakha thawk a hau. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hawikom he kan i pehtlaihnak zongah kan tining pakhat hmanh a duh lomi, amah tining lawng a duhmi hawikom cu ahohmanh nih caan sau kan kom huam hna lo. I kan komh hna hmanh ah khin kan celh hna lo. Celh lo buin kan komh hna tikah khan kan pahnih in kan re thei. Cu ruangah nawlngeihnak timi hi innchungkhar in, rian in, i hawikomhnak in a um lo ahcun a si thiam lomi a si caah hin Bawipa Pathian nih nawlngeihnak kha a rak kan cawnpiakmi kha a si. Cucu midang ca si loin kanmah ca bak kha a rak si. Ka chim hlah timi hi fale sinin kan theih bikmi si. Ka chim hlah, ka theih ko, ka chim hlah, ka theih ko. Hmang balmi nan um ma? Ma keimah lawng dah ka rak si? Sual. Ka chim hlah, ka chim hlah ti khi fale nih kan hmang taktak. Ka chim hlah timi bia hi hman lo ding si. Zeicahtiah chimh hi kan nun chung kan ton dingmi thil si. Mah ca khin ka chim hlah timi te kan rak thawk sual i nawl ngai lo i kan rak thawk a si ahcun mi bia chimh kan ngai kho ti lai lo. Ruat hmanh u, mi chimmi ngaih a thiam bak lomi amah lawngte chim a duhmi khi zeitluk in dah an har. Kha bantuk kan si sual hoi hna ahcun hawikom sinah hin kan i tlumtla ti lai lo. Mibu sin kan nunnak zongah kan i tlumtla ti lai lo. Nihin ni ah kan herh bikmi cu ngaih piaktu hnakhaw te khi a si cio cu. Cu ruangah innchungkhar i ka chim hlah, ka chim hlah kan ti lengmang a si ahcun chimh kha hmun zakip na ton cang lai. Hawikom nih an in chim lai, na rian ah an in chim lai, na zung ah khi ti khin ka chim hlah timi lungput a rak ngeimi cu rethei bak khan i inn i celh loin hi ka boss ka huat ning hi cu chimh lawng te chimh lawng te bia tam tuk timi chung khan rethei ngai i nun kha a si ṭhiamṭhiam. Ṭuan lo awk le ṭha lai lo, kal lo awk le ṭha kal hnawh ṭhiamṭhiam, chim tawn duh lo, rethei ngai ni fatin nun khi a si. Cu ruangah ka chim hlah timi hi rak hmang ti hlah u ti zong khi ca ka vun in duhmi hna si. Si ahcun zeitindah kan nu le kan pa cu kan upat hna lai? Zeitindah kan nu le kan pa cu kan upat hna lai ti kha si cang. Hihi tu hi cu kum chung kum cungah tampi aa hngat vemi kha si. Kan hung ṭhang hna cu a ṭhangmi kan si tikah khan kum cungah tampi aa hngatmi si. Kum zeizat dah na si? Rian man a tlaih cang, innchungkhar man a derh cang, na ser cang timi vialte chungah khin a va i hngatmi kha va si hnga. I hihi tlingte zong in kan chim thiam lai lo, sihmanhsehlaw hmuhmi tonmi chung khin kalpimi si i hringtu nu le pa zong nih ṭhithruainak ah khakha cu kan bawmh hna a herhmi khi si. I Efesa dal ruk caang khatnak kha a lut in memorize a memorize mi nan um ma? Ah, a ṭha taktak kan fale te kha kan pei bun bengh piak ta tawn hna si an zah dih bak ko ee. Ngakchia hna timi khi children mu khi ngakchia ti khi a chim duhnak si lo ti. Son ti a hmannak zong khi um. Fa khi a chim duhnak si. Fa le hna timi khi mu ngakchia te kum hnih kum thum ca lawng khan a chimmi si lo i cheukhat ahcun son zong khi a hman, children zong khi a hman i fa le hna ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u, bia ngaih khi bia ngaih te khi na nu nih a chimmi a chim cuahmahmi dihlak zong i na ngaih lomi te hmanh ah khin Bawipa lung aa lawm lo. An bia kha ngai hna u ti si ko. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil a si ti. Khrihfa nan si caah nan rian a si, a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si timi te khi kan hmuh. Cun phungthluk bia chungah khan kan vun kal ta ṭhan hna lai. Hi cu zah ding kha kei zong nih ka vun in hal ve ti hna lai lo mu, keimah zong nih ka zah ve mi si lo i nan ka chimter ve sual ahcun lo. 1926 ah hin zei bantuk ngakchia dah an rak um timi khi zoh hmanh u fale ah khin mu phungthluk bia dal hlei kuanak cang 20 le cang ruk ah kan hmuhmi phun khi an um. A pa kha a vel i a nu kha a dawimi cu ningzahnak a chuahtertu le hmaichiatnak a phortu a si ti. Zohhmanh u law, hiti a chim tikah hin a pa a velmi an rak um tinak si cu, a nu kha a dawimi an rak um tinak si cu. Hihi ningzahnak a chuahtertu le hmaichiatnak a phortu an si ti kha kan hmuh. I kum aa hngat in chim kan si tikah ngakchia te kan si ahcun ngakchia mi hi zei in dah kan hei ta hnga tahchun ah kum 12 tang hei ti ko usih. Kum 12 tang hi ngakchia an hei ti ko usih law a chia a ṭha kan ca hi a ṭha kan ca a chia timi ṭha te kan thlei kan thlei duh thleidan khawh hlan mu ṭha te thleidan khawh hlan ah hin cun ngakchia na si ahcun nu le pa bia ngaih bak kha a si ko. Nu le pa bia na ngaihmi te kha na nu le na pa na upat hna kha si tinak kha si. An bia te kha na ngaih ko hna lai. Zei ruangah na nu le na pa nih khan na ca i ṭhat lonak kha thil kha pakhat an khang lo. Na caah a ṭha lomi zong kha an tuah lo i na caah a ṭha lomi zong kha an in duh an in duhpiak lo. Cu ruangah an in chimhmi kha na ca ṭhatnak lawng te kha a si dih caah khan ngakchia te kan si ah khan cun nu le pa bia ngaih cucu a si ko. A har ma a fawi, a fawi taktak mi khi si. Bia ngaih cu a fawi tuk cu. Tuahpiak dih, chuanpiak dih, sukpiak dih, fimpiak dih, pek rih, kha vialte i tuahpiak mi nu le pa an bia te ngaihpiak mi te kha kan nih nih kan tuah khawhmi si ko cu. Ngakchia te kan si lio ahcun makha kha bia ngaih kha nu le pa upat timi te khan rak i fian ah khan cun an bia na ngaih hna khan na lung aa lawm ko lai. Oh, hihi Bawipa lunglawmhtertu a si. Ka nu le ka pa an i lawmh ah hin Bawipa lung aa lawm ve timi te kha na hngalh cun thadam tein kha kha tuah khawh a si. 13, 14, 15, 16 ti khan teenager kan van si cang. Mino kan si. Mino kan si ah khan cun a harnak tete kha um cang. Nihin ah mino le nu le pa karlak ah zeidah kan i harh bikmi, zeidah kan i harh bikmi a si ti khi zeitindah nan ruah cio? Zeidah kan i harh bik? An ka theithiam lo ti khi si ko cang cu. Ti an ka theithiam lo. Kan duhnak kha kan i hngalhpiak ti lo, kan i theithiam ti lo. Khat nih hal paoh na ka theithiam lo, khat chim paoh na ka theithiam lo timi chung khan kan lut thluahmah cang hna. Mino kan si tikah. Hi tikah hin kha kan nu le kan pa nih zei kan ti lai, an palhnak kha le kan hmuh khawh cang mu, an palhnak kha le kan hmuh khawh cang, kan vun hngalh khawh cang tikah khin a har ngai cang kan ti lai cu. Hi zu hi chungah hin zeitindah kan nu le kan pa kan upat hna lai? A fawinak bik in, thadamnak bik i kan tuah khawhmi cu cohlan i cohlan i lawmh khi si. Na nu le na pa kha na cohlan hna lai. Aw, ka nu a si, ka pa a si timi cohlan. Cohlan i cun an in tuahpiakmi thil tete, na ca i an tlinhmi tete, na ca i an intuarnak le an i pekchanhnak, deihlan i an thawh i an, an, an tlik an leknak, an ṭuannak, an tuahmi thil tete kha na hmuh khawh dih cang, na hngalh khawh dih cang. Khi tikah khin cohlan timi te kha mah cun, aw, ka nu nih hihi a tuah, ka pa nih hi a tuah ti lawmh, mah te kha, mah te kha si ko. Inn an rak ṭin i na cohlan hna i, aw, ka nu rian ṭuan ma na ṭin cang, na tha ba tuk ma timi te, ka nu nih hin rawl thaw te na ka chuan piak i kaa lawm timi te, mah bantuk tete khi nu le pa upat cu a si cang. Khakha nu le pa nih zei bantuk sui lungvar na pekmi hna nakin an duh deuhmi, an i lawmh deuhmi si. Cucu nu le pa nih fale dawtnak kha mino te nan si nan hun hngalh cang tikah Pa Pathian nih hin anmah hmang in hi vawlei ah rak in umtermi si. Hi vawlei ah umtermi na sinak te kha rak hngalh i rak cohlan i an cungah khan lawmh. Mi cheukhat cu kan nihin chun ah kan chimmi vawlei pumsa duhnak i nun timi le ti Pathian nih amah he lo chin lengmang in amah hngalhnak chungah tling cikcek i kal lengmang timi nun pahnih kan chimnak ah Vawleicung pumsa sining i kan nunnak ah hin Pathian nih hin nu le pa thawngin hi vawlei ah kan umter timi hmanh khi dawkaw hngal kho loin kan nu le kan pa tu kha nanmah ruangah ka rak um, nanmah ruangah ka har, nanmah ruang a si timi bia ṭhalo tak tuk a chimmi fale kan rak um cu. Kha khan zeitluk in dah thluachuah kan rak sungh. Zeitluk in dah Bawipa a lung rak i lawmh lo i kan nu le kan pa an lung in aa lawmh lo i kan co dingmi kan hmuh dingmi thluachuah vialte kha a kan chiahpiak a kan khonpiakmi vialte kha kan rak sungh hna le kan rak tlolh hna timi kha minung tampi nunnak kan tonmi a si. Pathian nih anmah hmang in vawlei ah pei a ka umter hi timi te cohlan hmuhthiam. An chimmi paoh kha na lung a tling dih bak lai lo, na lung a tling dih lai lo. Hika hin phungthluk bia te kha ka vun lut ṭhan lai i phungthluk bia dal 20 le dal thumnak char lengmang kha vun si ṭhan ko selaw ti. Dal 20 le dal thumnak caang 20 le caang hnih ah hin Dal 20 le dal thumnak cang 20 le cang hnih ah nangmah aan hringtu na pa kha a bia va ngai law na nu kha a tar tikah va serhsat hlah timi bia kan hmuh. Nangmah an hringtu na pa kha a bia ngai, na nu kha a tar tikah serhsat hlah. Mah hihi ruahnak cheuhmi an si lo kan ti cang kha. Tuchun i kan chimmi kha Baibal kan relmi hi biatak hi ruahnak cheuhmi an si lo i nawl pekmi an si caah tuah ding. Aw hi cu zei kan ti lai tuah zong ah ngah tuah lo zong ngah timi phun khi an si lo. Na tuah cu na caah a ṭha, na tuah lo ahcun na caah a ṭha lo timi an si kan ti hna kha mu. Cu bantukin cohlannak ah hin kan cohlan hna tikah khin kan cohlan okay za cang innka i khar khupmi chung a ṭhut. Ka theih za timi khi si lo. Cohlannak ah hin ngaihthiam khi aa tel. Cohlannak ah ngaihthiam aa tel. Phungthluk bia dal kulnak, caang kulnak te khan vun zoh ṭhan hna lai. I ṭih a nungmi thil mu ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, a volh pamh hna ahcun muihnak a rat tikah a mei inn kha a mit lai ti si. Hi bantuk i chimmi bia hi lai a si lai a si lai timi khi biakamnak an si. Ṭemchihmi, khihchihmi, a tling dingmi. Cu ruangah ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, a volh pamh hna ahcun Nan thinlung chungin nan hmurka chuak in kan hringtu kan nu le kan pa kha kan vomh kan volhpamh sual hna, kan ngaihthiam hna lo i o kan in cohlan a za ka theih ti in ka khar khum i in ka khar chung i nu le pa a volpammi nu le pa cungah bia ṭhalo holh ṭhalo a chimmi fale kan um a si ahcun Bawipa sinah ngaihthiamnak hal i nu le pa sinah ngaihthiamnak halnak kha a kan cawnpiakmi si. Cohlan ah hin ngaihthiam zong aa tel i cu bantuk a si lo ah hin cun ti muihnak a rat tikah nan mei in a mit lai ti si ko. Cucu zeidah si a sullam nunnak ah hin nan vun kal thluahmah lai tikah hin muihnak chungin nan um caan a um lai. Khi bantuk ah khin bawmchantu, chuahchanhtu meiceu, khika zeidah a um timi ṭihnak chungin aan chuahchanhtu hna meiceu nih khan aan mihtak hna lai ti. Nan nunnak hi mui padap chungah um ko lai tinak a si. Mui padap chung i nun timi khi Nihin ah hi bantuk i chunceu i kan um bu zong in mui padap chung i nun khawh a si. Muihnak chung i tuahmi thil vialte kha tuah i mui chungah nun khawh a si. Nan hawikom chung zongah nan dawtmi nan hawikom chung zongah nihin ni ah chunceu pi a si ko nain mui chung thil a tuahmi tampi nan hmuh hna lai. Kha bantukin muihnak chung nan chuah tikah khan chuahchantu ngei loin mei in a mit lai timi kha ralrinnak a pekmi a si caah fale hna nih nu le pa kan cohlan hna kan ti tikah khin ngaihthiam zong aa tel ti kha lawmh cu na ca i an tuahmi vialte kha ruah ṭhan i an sinah lunglawmhnak langhter khi a si. Tuchan fale kan sining kan i zoh tikah hin khuaruahnak caan kan ngei bak ti lo. Khuaruahnak caan khi kan ngei bak ti hna lo, kan i manh bak ti hna lo. Kan ngakchiat lio hrawng i nu le pa an ṭhut i bia an i ruah tik i an pawngkam i va ṭhut ve i kan nu le kan pa nih zeidah an chim hnga aw, an ruah hnga aw ti i khi va, va ngeih ve hei ti phun va ruah ve kan ngei bak ti hna lo. A manh hin kan i manh ti hna lo. Kan cell phone ti bak khan si cang. Mah cu hnaphih rih si hoi. Hnaphih rih, hna le phih, mit le phih, at ti ti awk bak um ti lo. Kha bantuk sining chung i kan um hna tikah hin ka nu nih ka pa nih zeidah a ka tuahpiak timi khuaruah caan cu khi lawmh cu chim lo ti khuaruah caan zong hi kan ngei ti hna lo. Cucaah cu hmailei hi zeidah kan lawh te hnga ti khi ka ruat. Aw kan fale tete hi seh bantuk khin mah an um dih te hnga i ti seh bantuk pi khin mah an um dih te hnga i seh nih khin mah a mawngh te hna hnga i an ngaihchiat zong theih khawh lo an lunglawmh zong theih khawh lo seh nih khin mah mawngh dih te hna hnga thluak zong seh nih mawngh lungthin zong seh nih mawngh ruahnak zong seh nih mawngh i khiti rumro khin mah an um dih te hna hnga hi hnu kum 50 minung hi zeidah kan luah te hnga ti khi ruah lo awk a ṭha bak lo. Cucaah cun nu le pa hna fakpi in fale caah hin Bawipa hmai ah kun ko hna usih, ṭap ko hna usih, thlacam ko hna usih. I cu cu ca cu nihin ni ah hika a ṭhu khomi fale tete nih khuaruah caan te nihin na vun thawk hin ah ka nu nih zeidah tuchun hi a ka tuahpiak, ka pa nih zeidah a ka tuahpiak timi khuaruah caan te khi oh second te minute hmanh khi kan hal ngam hna lo mu. Aa manh lo tuk cangmi generation an si tikah hin second caan te khi vun la ve ko law khi bantuk te vun ruah i e ma hi pei a ka tuah piak hi timi te khi Vun ruah i aw ka nu ka lawm ka pa ka lawm va timi te khi si ve teenager nih mino deuh hna nih nan nu le nan pa nan upat hna ning cu a si lai ti kha mah ti kha vun chim ka duhmi si. A si ahcun upa kan si tikah hin upa kan si cang atu ah hin hringtu nu le pa a si ve cangmi upa ti upa kan si cang tikah hin ta kan nu le kan pa hi zeitindah kan upat hna lai tu chan ah hin Laimi cheu kan i ruah kan i kan i zohkhenh ning hringtu nu le pa kan dawt hna nak le kan i zohkhenh hna nak hi tampi nihin ni ah hin lawmh loin kan um kho lo. He chet an herhmi kan ti, kan kuat hna, kan pek hna ti a phunphun in kan hlawt hna lomi, kan dawtnak hna, kan upatnak hna kan fehtermi ka hmuh tikah hin kaa lawm taktak. Mah hi lungthin put te hi cu mah hi te hi a si lai i pei hi tluk i kan tling lo kan tlak lo bu zong in ti keimah hoi hna hi bantuk te ka rak dir khawh ve mi te Hi bantukin a bia chim khawhnak thluachuah hi bantuk te ka rak hmuh khawh ve mi Lai miphun chung i khi kan no lio kan ngakchit lio kan hruh lio i kan rak tuak lomi kan rak tan lomi kan tuah lomi vialte kha a rial bak in nihin ni ah kan lung a hung fim hna i ti he chet ka nu nih ei ve ko seh ka pa nih ei ve ko seh ti kan kuatmi hna kan pekmi hna khi bantuk kan tuahmi tete khi Bawipa aa lawm ko lai i Upa kan si hnu, upa kan si hnu i kan nu le kan pa kan upatnak hna cu kan dawtnak hna fehter. Kan rak tlolhmi thil vialte tuah ṭhan cun hlawt hna lo, hlawt hna lo kha cucu a si ti khin vun chim chap ka duhmi a si. Timothy cakuat chungah khan Timothy chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Timothy cakuat pakhatnak Paul nih Timothy a rak cahmi ti. Timothy cakuat pakhatnak caang nga in caang riat ah kan vun relmi hna. Aw Khrihfami cungah na rian timi ah khan ti Khrihfami cungah na rian timi ah khan Paul nih Timothy zei tihin bia a cah sau deuh in ka vun rel ta lai. Del nganak kha. Tar deuh cu va si ca hna hlah a ti. Hi zawn ah hin upa a si cangmi hna nih kan i ralrin awk ti kha a rak kan chimh ve. Tar deuh a simi va sikcak ti khi kan khulrang ngai. Kan nu le kan pa an tar ai pat mu an tar cang hei ti phun khin na hngal lo cu ma khan si lo cu timi khi sikcak ti khi a hmangmi kan um. Cucu va tuah hlah u a ti. Tar deuh kha va si ca hna hlah. Na pa bantukin a lemtu in va lem hna. A no deuhmi kha na unau bantuk ah rel hna. A tar deuhmi nu kha na nu bantuk ah rel hna law a no deuhmi nu kha thiannak in na far ah rel hna timi te khi a rak cawnpiak. Cun nuhmei a si taktakmi cu hmaizah hna a ti. Sihmanhsehlaw nuhmei nih cun fa siseh, tuu si hna seh, a ngeih hna ahcun cu hna nih zumh awk tlak tein an innchungkhar zohkhenh le an pa si hna seh, an pi, an pu si hna seh, cawm ṭhan ve cu an rian pakhatnak ah an chiah awk a si i cucu biaknak lei in an rian Pathian nih tuah hna seh ti a duhmi cu a si ti. Hihi tar upa zohkhenhnak ah cawnpiaknak kan hmuhmi. Ahohmanh bawmtu a ngei lomi nuhmei, Pathian lawng aa bochan i chunzan in a sinah thla a cammi cu nuhmei taktak a si. Asinain nuamhnak lei in aa pemi nuhmei cu a nung nain a thi cangmi a si. Anih cu ahohmanh nih an mawhchiat hna nakhnga lo hi nawlbia hi pe hna. Mi pakhatkhat nih a rualchan kha a zohkhenh hna lo ahcun, Cunak hmanh in biapi deuh a simi cu a innchungkhar kha a zohkhenh hna lo ahcun amah cu zumhnak a hlawmi Pathian a zum lomi nak hmanh in a ṭha lo deuhmi a si ti hi Paul nih fak taktak in innchungkhar nuhmei nuhmei a simi kan nu le kan pa hna maw nuhmei pahmei a simi nu le pa hna cu nihin ni ah tarnu tarpa a simi kan nu le kan pa zohkhenhnak kongah Paul nih Timothy a rak cawnpiakmi kum thong in a rak nung i nihin kan sin zongah a rak phan vemi cawnpiaknak khi a si. Cu ruangah upat lei hnu ah cun nu le pa kha dawtnak kha fehter i sikcak lo i bia ṭhalo holh ṭhalo chim lo i hlawt lo kha Jesuh Khrih nih vailam cungah vailam cungin Jesuh Khrih nih khan a hmanung bik vailam cungin khan a dawtu a zultu kha a dawttu a dawmi mu amah zong nih a dawt i amah zong a dawtu a zultu kha kha ka khan na nu um kha tiah a nu kha a rak sawhpiak. Zohkhenh a rak fial kha kan hmuh Johan thawngṭha chungah kha kha ka khan na nu um kha a ti zohkhenh a rak fial i zohkhenh kha nu le pa kan upat hna ning cu a si. Nawlngei lonak nih hin fale hna caah nihin ni ah fale kan si dih hna i nawlngeih lonak nih hin fahnak a chuahter ti kha kan van nolh ṭhan lai. Nawlngeihnak nih luatnak le lawmhnak a chuahter. Cu ruangah fale hna nihin ni ah innchungkhar te nawlngeihnak kan cawn a si ahcun kan vun kal thluahmah tikah khan rian in hmun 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 in ti khan nawlngeihnak chungah kan nung lai thadam tein fahnak zong huah lo tein lawmhnak le luatnak he nunnak caan hmannak hrampi innchungkhar hlawhtlinnak rian ah hlawhtlinnak hmailei kan nunnak innchungkhar kan va dirh ve tik i hlawhtlinnak cu nu le pa upat in aa thawk timi te kha tuzan ah hin chim ka duhmi si. Thazaang rak la cio ko hna usih, rak cawng cio ko hna usih. Cawn lengmang dingmi a si caah a cawng rih lomi kan um a si ahcun nihin ni rak thawk hna usih. A cawng cangmi kan um a si ahcun pehzulh in ṭhawnter, ṭhanter, fehter in Bawipa nih lam kan hruai selaw. Nu le pa sin zongah Paul nih a rak kan cahmi tuchun ah kan rel cang nain tlawmpal te ka vun nolh ṭhan lai i Efesa le Kolose chung kha a si ko. Nu le pa sin i biacah hi Kolose Dal thumnak nihin ah kan vun rel dih cang nain nu le pa sin biacah kha kan vun phan kho ti lo tuchun ah khan. Dal thumnak cang 20 le cang khatnak ah zei bia dah kan cah? Nu le pa hna nan fale kha an ingpuanter hna hlah u ti. An lung a dong sual lai timi bia te kha kan cah. Cun Efesa dal ruk cang linak ah tunai kan chimmi kan fale nih an chimmi vun pe ah nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u ti bia rak kan cah ve. Bia ah bia kan cah. I nu le pa kan si tikah hin kan rian cu ngan ve. Kan rian cu ngan ve i upat awk tlak in um u tinak khi a si. Phundang i kan chim a si ahcun nu le pa nan si caah upat awk tlak in um u ti kha si ko. Kan fale an thin kan hunter hna kan timi ah khin caan tampi ah cun nu le pa nih hin kanmah kan thin hunnak kha kan fale cungah kan va bungh i kan fale an thin kan hunter hna caan hi a tam taktak. Kan chimh hna, kan cawnpiak hna, kan ti ko nain a taktak i kan rak tuahmi cu kanmah thinhunnak, kanmah lungtlin lonak kha kan fale cung i kan va bungh tu khi khi bantuk khi a rak si. Na dawt taktak a si. Na fa kha ṭha seh ti kan duh i kan fale kha ṭha seh ti kan duh hna i kan dawt hna i sersiamnak lei kap in Khrihfa ziaza i cawnpiak in ṭhanpi a duhmi nu le pa nih cun thinhungpi in fale kha an chimhring hna lo. An tu hna lo, an vel hna lo. Zoh hna u law kan pawngkam zong hi tampi fim khi rak cawng ko hna usih. Tuchun i kan chimmi bia ṭhalo holh ṭhalo vialte he fale sikcak, hrocer, mah bantuk phun kha Pathian pennak chungah a nungmi Khrihfa innchungkhar ah a um ding a si lo timi kha nu le pa zong nih rai i lak ve hna usih. Kan dawt caah kan timi si timi ah khan thin a hung chin lengmang i zei bantuk remnak hmanh um lo pinah kan thinhunnak tu kha kan i chawnh dih i kan kek kan kuai dih i kan i ṭhen kan i cheu dih mi hna a phu lo lo a phu lomi lawng te si caah nu le pa hna nan fale kha an ingpuanter hna hlah u. An lung a dongh a si ah khin cun kan fale an kan chuahtak i an kan kaltak i an lung a dongh a si ah khan cun nu le pa cu fale cu nunnak tluk i dawt ve tikah kan lungthin kha an dawh i an kalpi kha si ko cang. Zeitluk in dah nu le pa caah a fah timi khi mu cu ruangah nu le pa hna upat awk tlak in um u timi bia te kha kan cah ve. Fale sin biacahtu cu nan nu le nan pa an si caah khan upat hna u. Zeidang zeidang kha si lo. Zuri a si zongah, sabah a si zongah, lungtling lomi a si zongah, cathiam lo a si zongah thla cam lo zei a si zongah na pa a si caah na upat lai ti kha si ko. Na nu a si caah na upat lai ti kha si ko. I tuchun i kan relmi vialte kha nan theih ciomi kan theih ciomi a si. Bawipa tu nih kha a bia chung i ummi ṭhawnnak le thluachuah kha pakhat cio kan nunnak ah rak kan chap ṭhan selaw. Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. A ruang hmenh khi vun kan chimh rih. Zeidah a si timi fiang te kan chimh ko mi nu le pa upat kha Pathian lawmhmi thil a si. Nan nu le nan pa an i lawmhmi pinah Pathian lawmhmi thil a si. Efesa chungah kan relmi kha Bawi Jesuh Khrih a ṭhan ning a kan cawnpiakmi vialte zoh tikah nu le pa upat hi Pathian lawmhmi thil a si. Cucaah cun nan nu le nan pa upat hna u ti kha fale sin i biacah kha si ko. Ka theihmi a si, ka hngalhmi a si timi cawn duhnak lungthin he a si lo ah khan cun kha hlan i memory verse kan chim i kan chim i kan chim kelin chim kan ngeih lo bantuk kha si lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw kha a bia chung i a nungmi a ṭhawnnak te a thluachuah kha i lak ve ka duh ko na ti i Bawipa sinah Bawipa nu le pa upatmi fanu si ka duh, fapa si ka duh, ka bawm timi na halmi chungah khan cun Bawipa nih khan aan bawmh lai an kalpi ko lai. I nihin ni ah nu le pa a ngei ti lomi fale tampi kan um. Nu le pa a ngei ti lomi fale caah Bawipa Pathian nih cun aan zohkhenh ṭhiamṭhiam ko hna lai. Salm dal 20 le dal sarihnak caang hranak ah nu le pa a ngei ti lomi hna Bawipa nih aan zohkhenh ṭhiamṭhiam ko timi kha zeitik hmanh a philh hlah lo ti. Makhate kha na rak hngalh ko lai. Bawipa nih hin na nu can zong a si, na pa can zong a si, aan umpi, aan ven i na herhmi thil ṭha vialte he aan thawmh kha na hngalh ko lai. Bawipa nih cun aan zohkhenh ṭhiamṭhiam ko lai timi kha mah te kha donghnak ah vun chim ka duhmi a si. Kan fale nih nihin ni ah Siangkai liomi nan um, hmailei ah a kalmi nan um i ti tikah nikhat i kan chimmi duhdim nun kan vun timi ah khan ti cheukhat nih ah ka cacawnnak lei ah hin mu ca na cawnnak lei ah academic ah hin ka hlawh a tlin a si ahcun ka lung a tlin a si ahcun kaa lawm ko lai timi bantuk kan i ruahchanmi um. Cheukhat nih pawcawmnak rian ah vocational pawcawmnak rian ah ka hlawh a tlin ahcun kaa lawm ko lai, duh a tling ko lai, nun duh dim ko lai ti a ruatmi zong kan um. Cheukhat nih phaisa kong ah oh, financial ah hin ka hlawh a tlin ahcun kaa nuam ko lai, ka lungtling ko lai ti khan i zuam cio si. E hawikom ṭha te ka ngeih ahcun, nupi ṭha te ka ṭhit ahcun, pasal ṭha te ka ngeih a si cun chungkhar ṭha ka dirh ahcun ka hlawh a tling ko lai social life ah mu kha bantukin a a phunphun in khin kan i tinhmi te le kan i ruahchihmi kan i sehchihmi nunnak ah a herhmi thil tampi an um. Cu chungah cun a kal cuahmahmi khan an si. Cu chungah cun a kal cuahmahmi khan an si. Kan herh taktakmi thil khi kan herh taktakmi thil tete tu khi cu an rak um. Khakha herh taktakmi thil te a kawl thiammi, aa hmuh khomi nan sinak ding tu kha Bawipa nih thaw in chuak um hna seh. Zei ruangah te cun herh taktakmi kan ngah lo tikah khin kan nunnak ah harnak kan tong cu. When a need is not met, it becomes a problem khi a rak si. Need a simi taktak kha kan ngah lo tikah cun harnak kan tong. Kha bantuk sining chung i phan lo dingin nan herh taktakmi nan cacawnnak ah, nan rian ah, nan kawlhawlnak ah, nan social life ah, emotional life ah nan herh taktakmi te kha a biapi bik in nan herh taktakmi te nan caah a herh taktakmi kha Bawipa nih in pe hna seh, thlaw in chuah hna seh. Cu bantukin nan nunnak ah lamkip i hlawhtlinnak lam aa thawknak cu nu le pa upat innchungkhar i thawkmi Bawipa Pathian nih fale vialte a simi kan ca nawl a kan pekmi kha a si. Cu chungah kan nun i kan luh khawh nakhnga kan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Tampi ka lawm.